Аҟәатәи ауаражтә зауад аҟны ишыжәбо еиԥш аусура еилашуеит. Досу инап иану аус наигӡоит. Азауад ҳтәыла аҟны зегь раасҭа идууп. Иҭрыжьуа арыжәтәқәа рымҽхак ҭбаауп. Аԥсшьаҩцәа акырӡа бзиа ирбоит ауараш, аӡы, ауаҭҳара, хкы рацәала аӡы хаақәа, аквас, ауатка џьбара. Сухумских лимонадов у нас восемь видов напитков, в линейке «Фруктос» семь видов ароматизированных безалкогольных напитков. Алкогольная продукция у нас состоит из сухумской водки, сухумская, потом чача Голд и чача Сильвер. Ауаражтә зауад аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 8 инаркны. Араҟа иҟоуп ф-цехк. Цехцыԥхьаӡа еиуеиԥшым аалыҵ ҭрыжьуеит. Ауараш ахьдыршуа ацех ҳазааҭгылозар, араҟа аус руеит 16-ҩык ауаа. Иҭрыжьуеит ԥшь-хкык инареиҳаны ауараш. Иҳаршуа ахкқәа, светлый, изышьҭоу ауараш, Аҟәатәи бархатная, тёмная, нас Иваныч ҳәа иҳамоуп, 12-процентная, оригинальная, жигулёвская, сада убас ахкқәа. Убри апроцесс шԥамҩаԥысуа? Ара нас ижәбо ацех ахь иҩнагылоу раԥхьатәи апроцесс ҳазлалаго, иара ачака колосолот ҳәа ҳзышьҭоу, иахьаҳлаго аҭыԥ ауп, абра абри ахьӡуп, нас, ԥсышәала иуҳәозар, алагарҭа аҭыԥ. Ианаҳлагалак, нас, аӡы иара еицҵаны, абра аршырҭа аҭыԥ аан иҳаршуеит. Еиладыршаз ачакакал афильтрациа азыруеит, ауараш џьбарахарц азы ахмель ҳәа амарҭхә аларыԥсоит, сааҭкгьы идыршуеит, уи ашьҭахь идырхьшәашәоит, нас арчыг алаԥсаны иахьеиҵарԥсо аҭыԥ ахь илбааргоит. Аршырҭа ацех аҟынтәи нас ицоит иара аулырқәа рахь, иахьеибафо, адрожжи иара иахьеихәмаруа, нас уи ацех аҟынтәи ицоит, араӡарҭа аҭыԥ ахь ицоит. Уаҵәҟьа ираӡаны, аҭирҭахь ицоит. Ари уажә ҳара еиқәысыԥхьаӡаз зегьы иахьа ҳазлаго мызкы ашьҭахь, аҭирҭа аҭыԥ ахь инеиуеит. Убранӡа абарҭ ацехқәа рхысуеит. Уажәшьҭа ҳаиасып Азанҭа захьӡу аӡрыжәтә ахьҭрыжьуа ацех ахь. Араҟа аус руеит 13-ҩык. Азанҭа аӡы ааргоит Гәымсҭатәи аскважина аҟынтә. Ацех аҟны афильтрациа иахрыжьуеит. Анаҩс 5 литрак закуа аԥаҭлыкақәа ирҭарҭәоит. Далее у нас ПЭТ-капсулы, вот вы видите, синие, они выдуваются на линии выдува, и дальше идёт уже ополаскивание этой уже выдутой бутылочки 5-литровой, идёт налив, далее идёт укупорка, этикетировка. Егьыс уажә еиҭа иҵегь ҳаԥхьа аус дуқәа шьҭоуп, избанзар, алиниа аахәаны ишьҭоуп, амни апластик иҭаҭәаны, апластикгьы ауараш абжәы аԥаҭлыка ишҭоу еиԥш, апластик иҭаҭәангьы ҭыжьра ҳалагоит. Нас убри апластик иҭаҳҭәо уа аквас анаҩсан, иҵегь арыжәтә хкқәа ҟалоит. Иахьа уажәы зегьы асаркьа акәзар изҭаҳҭәо, нас апластик аангьы ҳалагоит. Адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыхҟьаны еиуеиԥшым арыжәтәқәа рыҟаҵаразы азауад аҟны рхы иадырхәо амарҭхәқәа рыхә иацлеит. Убри аҟнытә азауад иҭнажьуа аалыҵқәа рыхә 10 процентк инаркны 20 процент рҟынӡа ишьҭыҵит. Уажәы ҳҳәап, 100 процентк изцлаз ауп, 150 процент иахьышьҭырхыз ауп. Убри аҟынтә иара ҳаргьы хәыҷык ишьҭаҳхыр акәхеит. Избанзар, ари уахь ицо, иаауа, ари изламҩаԥгагоу амашьынақәа иныҟәақәогьы, урҭгьы рбылтәгьы ахә шьҭыҵит, зегь рыхә шьҭыҵит. Лаҵарамза инаркны жьҭаарамзанӡа азауад аусура ҩынтә еиҳахоит аԥхарра ахьыҟоу, насгьы аалыҵ иадҵаало рхыԥхьаӡара иахьацло аԥхын аамҭазы. Азауад иҭнажьуа аалыҵ ахаҭабзиара ҳаракуп, уи ҳтәыла анҭыҵгьы акырџьара азҿлымҳара арҭоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.